Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда, хьоме махкахой. Вай кхайкхам бо, тӀедогӀуш долу рузбан дийнахь вай рузба дийр дац. ТӀаккха рузбанга ма гӀо, жамаӀат ламазе ма гӀо. ТӀаккха шайн чохь шайн доьзалшца жамаӀат де. ТӀаккха бусулба нах ларбарна дуьхьа, хӀокху дуьнен чохь эггара коьрта долуш долу маьждигашкахь а, тӀаккха рузба ца деш, Ӏелим наха цунна делла жоп ду. Бусулба сага нехан дахар коьрта ду. ТӀаккха оццул даккхий долу маьждигашкахь, Маккахь, Мадинатехь, Байтул-Мукъаддасехь а, нах ларбар агӀонаш ю массанхьа лелош. Вай зераташ ду, зерате боьлхуш нах хуьлу цкъа окху. Вай яра мур дӀа тӀехбаллалц хӀете-вете а, зераташка а ма гӀо, нах гулло агӀонаш ма е. ТӀаккха саг дӀаволлар перз дерг лелор ду вай. Вай ца лелийча довр дац перз дерг. И перз дерг лелош болу нах, ца лелийча ца бовлуш болу, ограниченном количестве эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, болуш болу нах бен кхин гул ца луш, иштта нах дӀаборкар, нах ларбар некъ тӀехь лелор ду вай. ТӀаккха тезета вахар суннат ду, цундела вовшийн бехкаш дохкур дац вай. ЦӀеххьаш тезет ца вахча ца волуш, тӀаккха цхьа чоьхьара верг хуьлу иза, ца вахча ца волуш верг хуьлу иза, хьакхаьччи, тӀаккха цуьнгара кадам хьа а эцна, иза герга хьан тӀе а ца вогӀуш, геннахь саца а сецна, шен кадам хьа а бина, цигара дӀа баркалла аьлла, иза кхин ваха а ца хаьча, нахаца куьйга а ца оьхуш, и нах дӀабохуьйтур бу. Тезетахь нах гулбина, дехьа-сехьа нах ховшабина, гуламаш бина Ӏийр бац. Вай ницкъ ма бу вай лардала деза. Вай, тӀаккха мелла а, цхьа шен вахана шена кхача эцна хьаварий, шен даба а, молха а, масане хуьлу цхьа, ца дича ца долуш долу хӀуманна, ца вахча ца волуш долчу хӀуманна бен, кхин ара ца бовлуша, шайн хӀусамашкахь совцар, нахаца э ца балар, гул ца балар, тӀаккха массо а агӀора ларбалар бахьанаш вай лело деза. ТӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжас а кхайкхам а бина, тӀаккха оцу кхайкхам тӀехь ду вай, вай къоме юха а тӀаккха а вай паччахьо бина бохуш болу кхайкхам царна дӀакхачадо, кхана оршот де ду, марха кхабар суннат ду, тӀаккха салаваташ дахкар алсам а даха, кхана лер долуш долу де марха а кхаба, суьйранна марха достучу хенахьа, иштта вай массара а доӀанаш а деш шай-шай хӀусамехь. Вай вешан-вешан хӀусамехь вай доӀа деш хилча, и доӀа массо а цхьана заман барам чохьа, тӀаккха Деле кхойкхуш къам хир ду, марха а кхаьбна, деш долуш долчу доӀанна Дела жоп луш ву, марха кхабаро, суннат марха кхабаро бала дӀаайба аьлла. ТӀаккха Ӏуьйранна-суьйранна лелош долу азкарашаха, и доцург кхин ас хӀун леладийр дара техьа аьлла хетахь, Ӏелим наха билгал а бина, охьабиллина болх бу, удеаначу заман чохьа, Суратул Ясин юккъера цхьа аят ду: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, саламун къавлан мин раббир рахим». И цхьа аят, тӀаккха 28-зза хӀора дийнахь дешаро, Дала и бахьана долуша убала хьакхаболуьйтур бац аьлла. Иштта иза а деша, тӀаккха оха заман Делан гергарчу нахах цхьаьна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенан кхоьлах гина, тӀаккха и къамел хьадинарг Такъи Ӏусмани бохуша воккха Ӏелам саг ву Пакистанера. И дуьненан Ӏаламехь вевзаш Ӏелам саг ву иза, шена мила хууш волчу Делан гергарчу саго шега хьадина долуш долчу къамел тӀера хьадеш къамел ду иза. ТӀаккха иштта хӀинца оха заман чохь баьржина хилла болчу оцу убалин дуьхьала леладан, ас хӀара кхин а хӀун леладийр дара техьа аьлла хеташ волчунна а боху вай. Кхузза ламаз бисмилла дешарри, кхузза Къул хӀуваллахӀу ахьад, къулхӀ дешарри, Суратул Ихлас. ТӀаккха 313-зза, 313 раз, «ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил» бохуш долу и зикру дешарри. ТӀаккха Дела хьахор алсам доккхур ду вай, салаваташ дахкар алсам доккхур ду вай, Деле кхайкхар алсам доккхур ду вай, доӀанаш дийр ду вай, Вай ницкъ ма-ббу, Ӏамалца а, Ӏибадатца а, вовшийн ладогӀарца а, вовшийн лардарца а, Дала мукъалахь, вайга Ӏедало де бохуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь а долуш, дӀагӀоьртур ду вай, Дала мукъалахь. Делан къинхетам барт хиларчу меттехь бу, Дала мукъалахь, вай къам барт болуш къам а ду, веза хилла волчу Дала къубала вайна тӀе а ма байтийла, гена а боккхийла. Веза хилла волчу Дала, Делера салават-салам маршалла хилла Делан элчанна орца кхачадойла вай. Веза хилла волчу Дала шен эвлаяийн а, шена дукха безачу, ша везаш болу шен гергарчу нехан орца, беркат даимана массо а хенахь латтадойла вайца. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бохуш долу цуьнан весеташ кхочушдийр ду вай, тӀаккха шаьш долччохь совца бохуш долу весет, цо дина долу къамел, цо дина долу амру, и кхочуш деш чекхдовлур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха вайн дика дерг хир ду, вайх Дала къинхетам бийр бу, вайх Дала бан а бина, вай Дала умбалех, тӀаккха лардийр ду, цхьа а шеко яц, Дала мукъалахь, вай нагахь санна, вай де аьлларг а деш вай хилахь. Вай луъу-луъург лелош, шена хетта-хеттарг лелош, шена хетта-хеттарг дуьйцуш, тӀаккха хилахь, тӀаккха бакъдерг дийцича, оцунна бала а, сингаттам а халкъана юкъе хьовзар кхерам бу, Дала вай лардойла. Веза хилла волчу Дала вай паччахь, вай къам, элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалашдойла. Дала, веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате а йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.